Бүгүн кэпсэтиэххэ рубрикаҕа Пенсионнай фонда Саха сиринээҕи салаатын Сунтаардааҕы клиентскэй сулууспатын салайааччыта Лена Прокопьевна Семенованы кытта кэпсэтиэхпит. Үтүө күннэн Лена Прокопьевна, бу кэнники кэмнэргэ эһиги үлэлиир эйгэҕитигэр, салааҕытыгар туох уларыйыылар баалларый? Так, үтүө күнүнэн Хонтаар телевидение көрөөччүлэр. Биһиэхэ кытыһанчыһы биир сыл от бэс ыйыттан улахан уларыйыы киирдэ. Ол курдук бэйэбит туспа проект буолан тэринэн олорбут эбит буоллахпытына 94 сылтан тэриллэн үлэлээн олордубут. Онтон эбит 2021 сылтан биһиги отделениеҕа пенсионный фонд отделениетыгар халаа курдук киирдибит. Ол курдук биһиги балт үлэһиттээх буоллахпытына билигин клиентская службаҕа уһэт үлэһиттээхпит. Хунтаар нэһилиэнньэтин пенсиянан хааччыйарга клиент дьону принимайдыырга уон сэттэ киһи үлэлии олорор. Онон таһынан тоҕус үлэһиттээх пенсионер отдел үлэһиттэрэ билигин туспа Дьокуускайга подчиняйся буолар буоллар. Ол курдук кинилэр билигин түөрт Бүлүү улуус түөрт Бүлүү улууһун пенсиятын пенсионердарын пенсиянан хааччы олороллор. Ол курдук Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Ньурба, Хунтаар пенсионердарыгар сүүрбэ тыһыынча курдук киһиэхэ пенсиянан олороллор. Онон иннинэн биһиэхэ былырыын атын улуустарга элбэх сокращение барбыта буолла, биһиэхэ сокращение буолбата. Үлэһиттэр бары миэстэбитигэр хааллыбыт. Онтон этэр буоллаххына, биһиэхэ Сунтаар улууһугар бу 2 тыһыынча 22 сыл түмүгүнэн 7 тыһыынча 700 төрдүн пенсионердаахпыт. Пенсия торто кээмэ 24 тыһыынча 396 кой буолла. Он таһынан инбэлиитинэн пенсионер буолан 396. Пенсия тото кээмэ 17 тыһыынча 391 холкуой буолла. Онон таһынан иитимдьитин сүтэрбит оҕолорго биһиги эмиэ пенсияныыбыт. Ол курдук инбэлиитин сүтэрбит пенсионердар оҕолоругар буоллаҕына орт пенсияны отто кээмэ 190 оҕоҕо пенсияны отто кээмэ 190 оҕоҕо биһиги 11 тыһыынча ортотунан 11 тыһыынча 665 сокуой пенсияны яайы төлүүбүт. Ону таһынан государственный социальный пенсия диэн баар. Бу пенсияны буоллаҕына инбэлиит оҕолор ылаллар уонна иитимдьитин сүтэрбит оҕолор төрөппүттэр үлээбэт эбит буоллахтарына олорго эмиэ пенсияныыбыт. Ол социальный пенсия буолар. Ол пенсия торто кээмэ 13 тыһыынча 6 үс сокуой буолла. Уонна то бары билэргэ курдук тохсунньу бастакы күнтэн биһи пенсияны индексация оҥорбуппут. Ол курдук манна биһи пенсияны улахан буккуллан олороллор. Биһи уонна бастаан биэс сылы тоҕус пенсияны ааппыт январьга. Онтон биһи Россия президена бу хачча аҕыйах буолсук диэн февральга туспа указ таһаар, январьга туспа указ таһааран пенсията был икки сыл иһиттэ бии ааҕыммыт. Билигин бу аҕыс сыл алта курдук пенсия түрдээтэ. Ону бу сорохтор бу февральга тоҕо пенсия кыччааҥал, мартыга тоҕо пенсия кыччааҥал диэн наһаа элбэх биһиэхэ боппуруос киирэр. Онон убаастабыллаах пенсия өйдүөхтээххит биһэ февральга эһиэхэ январьдааҕы ыйгытын перерасчеттаан биэрбиппит ол хуотугар пенсияҕыт тыһыынча курдук үрдээбитэ онон билигин бу мартыга ылбыт пенсияҕытын дьэ билигин быһылы быһалаҕыт. Ону таһынан үлэлиир пенсионердарга сылга биирдэ индексация оҥоробут. Кини ол сылга төһө страховой взнос төлөөбүтүнэн көрөммүт, кини биһиэхэ биһиги үлэлээбит пенсионердарга индексация оҥоробут. Ол курдук пенсия кээмэйэ хамнастарыттан тутулуктаах. Где-то в среднем Хонтаар улууһугар тыһыынча мөһөөк аҕыс мөһөөк иһин курдук үрдээтэ. Бу туох ыйга атырдьах ыйыгар. Эп он таһынан буоллаҕына биһиги бу аҕуһан сааһын туолбут пенсионердарга кыаммат буоллахтарына биһиги көмө-хаччы көрөбүт. Тыһыынча тоҕус мөһөкүүр баһыккой буоларын тугайбыт. Маны буоллаҕына эмиэ элбэх дьону биһи наһаа ыйыталлар кимнээх ылыахтарын сөбүй диэннэр. Маны буоллаҕына үлэлиир кыахтаах эрээри үлэлээбэккэ олорор дьоннор ылыахтаахтар. Ол аата занятость кучуок отор дьоннор ылбаттар. Үлэлиир дьоннор ылбаттар. Чисто үлэтэ суох олорор, пенсиятын хааһа илик дьоннорго бу кырдьаҕастар урута буолбакка сосед тоҕо буолуон сөп, бу уонна үлэлээбэт ханнык баар уута буолбатах киһи эмиэ ылыан сөп. Онтон буоллаҕына инбэлиит оҕолорго эмиэ туспа туспа эмиэ уход диэннээхпит. Ол аата маамата инбэлиит оҕотун көрөн олорор буоллаҕына, үлэлээбэт буоллаҕына, биһиги эбии ол оҕолор пенсиятыгар эбии 16 тыһыынча эбии харчы көрөбүт. Инньэ биһиэхэ то маннык дьыаланаһа оҥоттороллор уонна оттон хаамай туохтууллар диэн бу ол бириэмэҕэ кырда кэмҥэ үлэлии киириэ уһуохтаахтар. Аҕайа биир икки дайга үлэлээбиттэр, онтон уже били ол хаччан төннөрөллөр биһиэхэ диэн этэбит. Уонна быһылтан хаҕалаан 2022 сылтан хаҕалаан көмүү хаччыта эмиэ үрдээтэ. 11 тыһыынча 4 мөһөөк хеттон окуо курдук буолла быһыылаах. Үлэлээбэт пенсионердар икки сыл буола-буола сырыы айан ороскуотун эмиэ ити эһигиннэн барыта барар. Бу төлөбүрүгэр туох уларыйыылар баалларый, хайдах дьон ылыан сөбүй эһигиттэн? Биһилээт пенсионердарга проезд төлүүбүт. Проеһы буоллаҕына талон биэрэбит. Урут холор биһиги былырыын 2021 сыл отуйга дылы справка көрдөрөр этибит. Ханна баран кэллиҥ диэн бу вызовтааххын дуо, путевкалааххын дуо диэн баар этэ. Билигин ол туохтан аата суох буолла. Билигин пенсионер паспордаах уонна СНИЛСын кэлэн бу мин бараар гынным манна диэн эттэҕинэ биһиги киниэхэ талон биэрэбит. Ол талону буоллаҕына кини неделя курдук күүтэр, потому что ол талону билигин биһиэхэ Нюрнберг куоракка оҥороллор. Урбиибэ оҥорор эбит буоллаххына ол буолла билигин туспа управление тэриллибитэ. Иннигин ол билигин ол неделя курдук кэтэһиэххэ наада. Ол иһин эрдэ барар буоллахха эрдэттэн дьаһаныахха наада диэн этиэхпитин наада. Так, самолетунан көтөргө оттон Россия улахан куораттарга барытыгар биһи талон биэрэбит. Оны таһынан бу аҕыйах хонуктааҕы Черскэй куорат порда ремоҥҥа турбут буолан биэрбэххэ олорбуппут. Онон бу буквально бэҕэһээ урук кэллэ Черскэй куоракка уже биэриэххитин сөп диэн талоны. Уонна Ньурба куорат быйыл эмиэ порда оҥоһуллуохтаах, онон Ньурба пордугар эмиэ талон эмиэ Ньурбалар эмиэ биэрбэт буолуохтаахтар. Через Ньурбу, через Сунтаар эбэтэр Үөһээ Бүлүүнэн көтүөхтээхтэр диэн пока проекка баар. Сөмөлүөтүнэн көтөр буоллахха, естественно, эконом кылааһынан көтүөхтээхпит уонна поеһынан айанныырга эмиэ биһи талон биэрэбит. Ол курдук бэҕэ бары билэҕэ биле Нижний Бестээхтэн механ Россия ханнык паар муннуктарга тимир холун айанныахха сөп буолла дии. Онон буоллаҕына тимир холга плацкарка биэрэбит. Уонна уу транспорга эмиэ төлүүбүт биһи талон биэрэбит. Онтукайын буолла талонуҥ үһүс класстаах буолуохтаах. Ону таһынан бу постельный белье диэн ол ол купейный туохха плацкарка даҕаны уонна ол каютаҕа даҕаны ол хаччыта төлөммөт именно только проеһа эрэ төлөнөр диэн балаһыанньалаахпыт. Ону таһынан эттэххэ уонна бары билэҕит бары автобус талон эмиэ төлүү олоробут. Уонна бэйэҥ билиэккин ылбыт буоллаххына бэйэҥ ол хаччы кэлэн баран ол хаччыгын билиэккин туттадахха бэйэҥ эмиэ бартын кэлэр пенсияҕын ол хаччыгын бартын эйиэхэ төлүүбүт. Пенсионердарга аналлаах пособиелар тустарынан кэпсэттибит. Оттон билигин ити материнский капитал диэн, усайынан бу инбэлиит оҕолорго эҥин диэн ханнык төлөбүрдэр баалларый? Ото бары билэҕит биһиги кытыанча Алта материнская семейный капитал диэн икки соҕону төрөөбүт ийэлэргэ биэрэр этибит. Онтон буоллаҕына бу 2000 сүүрбэ хаҕалаан бастакы уонна иккис оҕо төрөппүттэр бастакы оҕото төрөөбүттэргэ ийэлэргэ кытта материнская семейный капитал диэн биэрэр буоллубут. Ол хуумата быыл индексацияланна 90 бастакы күнтэн 2021 сылтан 4 6 мөһөөк 46 хокуойа биллэн, билигин биһиги бастакы оҕотун төрөөбүт ийэлэргэ 524 тыһыынча, 5 мөһөөк 27 хокуой тоҕус хаччыны биэрэбит ыйаайы. Онтон иккис оҕотун төрөппүт ийэлэргэ эмиэ 5 тыһыынча 7 мөһөөк 12 хокуой үрдээтэ. Ол аата илиилэри билигин семейный капиталларын хуммата 693 тыһыынча мөһөөк 44 холкуой буолла. Дьэ манна элбэх боппуруос киирэр биһиэхэ хайдах маны туһанабытый диэн, хаччыбытын хайдах ылабытый диэн. Бу хаччыны буоллаҕына бастаан туран ипотечный род кредит ылбыт дьоҥҥо төрөппүттэр сразу оҕолоро сертификатлаан бараннар ол хаччытын хабыахтарын сөп диэн. Уонна буолла оҕолор үс сааһын туоллаҕына дьиэ ремонугар тутта дьиэлэрин кэҥэтэр буоллахтарына, дьиэлэрин реконструкцияны туттубут буоллахтарына, дьиэлэрин планировканы ырыппыт буоллахтарына биһиги бу хаччыны бастаан аҥаарын бүт төлүүбүт дьиэ туттарыан буоллахтарына. Бастаан бу Һумбаттан аҥаарын төлүүбүт, онтон туттан бүттэхтэринэ дьаһалтаттан Һунтаар местный дьаһалтаттан справка аҕаллахтарына биһиги ол аҥаарын төлүүбүт диэн. Ону таһынан манна буоллаҕына эмиэ биир туоҕа диэн эбии туоҕа диэн бу урут атын оҕолоро улахан оҕолоро платный үөрэх үөрэнэр буоллахтарына ол бу семейно материнскай капитал хаччыта эмиэ төлүөхтэрин сөп диэн. Атын оҕолорго эмиэ туһаналлар ол ылбытар оҕолоро буолбакка ол үөрэнэ сылдьар студент оҕолоругар платный үөрэнэр оҕолорго эмиэ төлүүллэр диэн сокуоннаах сокуон тахсыбыта. Ону бу хуумат уонна буоллаҕына ЕДВ диэн эмиэ биһи постоянно били федеральный льготниктарга биэрэр туохтаахпыт, пособиелаахпыт. Ол хуумата быйыл эмэ тохсунньу бастакы күнтэн аҕыс сыл түөрт бырыһын үрдээтэ. Ол курдук Хэбиэскэ көс геройдарыгар, үлэ, тыыл үлэ геройдарыгар, уонна федеральнай льготниктарга буһуммат эмиэ аҕыс сылай 4% үрдээтэ. Ону таһынан били инбэлииттэргэ, биһиттэн инбэлииттэр ылаллар. Инбэлииттэр федеральнай льготниктар бастакы 200 группалаах инбэлииттэр ылар ЕДВ-һуммалара эмиэ аҕыс сылай түөрт окко үрдээтэ. Бу соторутааҕыта социальнай харалта сорох төлөбүрдэрэ пенсионнай фондаҕа көстүлэр. Бу ханнык көрүҥнэр көстүлэрий уонна оттон итиннэ хайдах эһиги үлэлэһэҕитий? Тохсунньу бастакы күнтэн икки сүүрбэккэ сыл хаҕалаан социальнай харалтаттан уоһэтте көрүҥ эмиэ бии пособие ыллыбыт. Манна буоллаҕына биһиттэн бу биэс эрэ көрүҥ үлэлиир, потому что манна элбэх баай Чернобыльларга били эмсэҕэлээбит дьоннор төрөппүттэригэр, оҕолоругар наһаа элбэх льгота көрүллүбүт. Он биһиэхэ үчүгэй диэн биһиэхэ онну дьоннор уохтар. Иннинэн биһиэхэ бу биһи буолла кинилэргэ туох биэрэбит бэйэбит биэс биэс оҕолор биэс биэс көрүҥ оҕолорго пособие биэрэбит. Ол курдук 12 ыйын туолан учуокка женская консультацияҕа учуокка турбут үлэлииртэн үлэлээбэттэн тутулуга суох ийэлэргэ будущее мамочкаларга диэххэ биһи буолла 12 неделятын туолбут буоллахтарына биһи кинилэргэ ый аайы 10 004 мээк 14 сокуой ый аайы төрүөт пособие аныыбыт. Ону таһынан буоллаҕына үлэлээбэккэ олорор маама тэрилтэтэ суох маамаларга 32 тыһыынча хэттимээк биэһэн хэттэ сокуой пособие төлүүбүт ый аайы. Ону таһынан оҕону иитэ ылбыт төрөппүттэргэ, инбэлиит оҕону иитэ ылбыт төрөппүттэр ыалга 205 тыһыынча 2 мээк 16 сокуой биһи эмиэ единовременное пособие биэрэбит. Уонна буоллаҕына армияҕа сулууспала барбыт кэргэнэ хаалбын хаалбыт кэргэнигэр биһи единовременно оҕотун төрөттөҕүнэ биһи буоллаҕына ыарахан маама ыарахан буолан хаалбыт дьахтарга биэһэн биир тыһыынча аҕыс мээкэттэн такой пособияныр буоллубут. Единовременный. Единовременный. Ону таһынан ежемесячное пособие диэннээхпит биһиэхэ. Бу аҕыс сааһын туол аҕыс сааһыттан 16 ааһыгар дылы прожиточный минимумҥа хапсыбат ыалларга биһи буоллаҕына ый аайы 12 тыһыынча кимээкэ 15 сокуой төлүүбүт. Онто Борис Тивикипола билигин бу аҕыйах хонуктааҕыта биһи Россия президенэ бу эмиэ биэрэбин диэтэ дии. Манна буоллаҕына холобур бу пособиены били аҥаардас семья били аҥаардас аҕаҕа эбэтэр ийэҕэ биэрэр буоллаҕына билигин полный семья ийэлээх аҕалаах эрээри кыаммат били прожиточный минимумҥа тиийбэт буоллаҕына биһи олорго эмиэ пособиены буолабыт. Ону басты муус устар бастакы күнтэн бу маны госуслуга киэриҥ саайка киэриҥит биирэххитин биирэхтэн сөп маамалар. Онто бала төлөбүрэ отуйгар ыам ыйыгар төлөбүрэ барыахтаах диэн. Ыам ыам ыйын бас бэһис чыгалатын кэнниттэн төлөбүр барыахтаах диэн. Автоматически да бэйэтэ хайыбыланньалаһар. Хайыбыланньалаһар кини госуслуга киэн заявление хуруйар. Уонна бу кэргэнэ хамнастарын хуруйал киллэрэллэр обязательно бу кыра доходтарын дакаастыыр курдук. Оччоҕуна бу Хас биирдии оҕотугар 12 тыһыынча аҕыс икки мэһэкэ оһон бэс билин буоллахтарына билигин пока хуумата биллибэт. Тоҕус тыһыынчаттан сүүрбэс тыһыынчаҕа дылы биэриэхпит диэннэр пока проекка баар быһыылаах. Ону таһынан армияҕа сулууспала барбыт үлэлээбэккэ олорор ийэҕэ хас биирдии оҕотугар сүүрбэ тыһыынча биэс мэһэк тоҕус сокуой бу биһи федеральный туохпут төлүү олорор. Баар балаһыанньаннан дьон бу пенсиябыт, атын социальнай төлөбүрдэрбит хотуллан хаалыахтара эбэтэр куччуохтара диэн аһара куттаналлар эбит. Ол туһунан эһиэхэ ыйытыылар да киирэр буолуохтаахтар. Ол хайдах буолуоҕай? Оннук куттал баар дуо? Ото биһиги государствобыт олох самый главный приоритета диэн. Кыаммат уонна үлэлээбэккэ олорор кырдьаҕас пенсионердарбытыгар обязательно били хаччынан хааччыйар диэн. Аата биһиги президеммит хаамый бастакы хаамый туох хуола буолар буоллаҕа дии. Бу пенсияннан уонна пособиеннан хааччыйарга диэн. Ол иһин олох биһиги пенсионер олохкуттан уһуктааххыт. Даже бу 1994 тыллаахха тэрилтэлэр хамнас ылбакка олорор кэмнэригэр биһи пенсияны биэрэ олорбуппут. 94 саҕалаан бу биһиги хас биирдии пенсионер пенсия ылан онон пенсионердары хата оҥорбуттар өлүү дьоннору. Бары өйдүүппэт да били хылаҥаардыыта хамнас ылбакка олорбуттар үлэһиттэр. Онон били эбээлэрин эһээлэрин хаччыларыгар олороннор бу тыыннаах Ыарахан хаалбыттар. кэмнэри аһардахтара дии. Тыыннаах хааллахтара дии. Онон таһынан биһиги 2 өссө биир эппэтэхпин 2019 сылтан биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии 30 сыл эҥкилэ суох уонна тохтообокко үлэлээбит кырдьаҕастарга билигин бары аҕаһаастаах биһиги ийэлэрбит ийэлэрбит аҕаларбыт эбээлэрбит эһээлэрбит ик Хунтаар улууһугар 238 киһиэхэ биһиги ый аайы тыһааччалта мөһөөк биһан сокуой эбии пенсия эбиигэ хаччыны көрө олоробут. Ону билигин ол дакаастыырга билигин это билигин даан дьонно кэлэ тураллар. Билигин ити крестьянскай хаһаайыстыба үлээбиттэр миһин битыы хаһаайыстыба дии курдук биһааҕа олоробут холор били бары билэҕит. Онон крестьянскай хаһаайыстыба үлээбиттэргэ 30 сыл биһи бу үлэлээтибит диэн кэлэҥи дакаастаан трудовой книжка оһоруллан страховой взноскытын кэмиттэ кэмҥэ төлөөп буоллаххытына эһиги буоллаҕына ылар пенсияҕытыгар тыһыынча алта мөһөөк биэһэн солкуобай эбии ылыахтааххыт диэн. Уонна үлэлии сылдьан эрээри өлбүт дьоннор бааллар дии холобур үлэһиттэр. Олор буоллар взностарын төлөөбүттэр, накопительнай пенсиялээхтэр. Онтон эрэ буоллаҕына ол наследство курдук иһин биир бастаан очередь кэргэнэ оҕолоро ылаллар как правопреемник. Ылан бараннар кэргэн өлбүтүн кэнниттэн кэлин биһиэхэ заявление хоруйаллар. Потеря кормильца оҥотторо кэлэллэр, ону таарыччы биһиэхэ ол заявление хоруйуохтаахтар. Ол заявление хоруйан бараннар, кэргэн өлбүтүн кэннэ 6 ый буолан бараннар, ол хаччыта киниэхэ түһэр. Биһи күүтэбит. Баҕар атын эмиэ олордооҕо буолуон сөп. Наследство ылар дьоннор эмиэ очередтаах буолуохтаахтар, первый, второй очереди бары билээппэт, наследство курдук барар. Манна таарыйынан бигэргэтэннэр бу гыныахтаахтар, ылыахтаахтар мантайдарын алтайынан ылаллар. Билигин пенсия төлөбүрүгэр пенсияҕа накопительнай мунньунар чааһа эҥин диэн баар, онон сибээстэн истэ сырыттахха сорох дьон үлэбититтэн уурайабыт, ону ылабыт эҥин диэн сорохтор уурайаллар эбит. Бу туһунан тугу этиэххин сөбүй? Накопительный пенсия мен элбэх дьон ыйытар, бу мен бачча хаччы мунньулаахпын, эһи урут били письмо счастья диэн Баар кэлэр этэ. этэ. Онто письмо счастья диэми буоллаҕына билигин 1967 сылтан төрөөбүттэргэ элбэх. Холобур, бана бастаан 1952 сылтан эр дьон, 1957 сылтан дьахтар накопительнай чааһа олоҕо аҕыйах этэ. Онтон 1967 сылтан үлээбиттэргэ кинилэри укпут хаччылара элбэх. Онон буоллаҕына, холобур, пенсияттан бараннар, сорох биһи пенсионердар 300 иин таххын тыһыынча накопительнайдан ылаллар, ылыахтарын сөп. Ол аата пенсияттан бараннар мин накопителибин ылабын диэтэҕинэ, биһи ону единовременно сразу биэрэбит. Онтука эдэрим өтөккуйдуохтарын наада. Уонна бары билэҕит билигин пенсионный хаас уларыйа турар. Ол курдук 2019 сылтан пенсияны буоллаҕына 55 сааһын эр киһи 6 ый ааһан баран уонна дьахтар биир оҕолоох, икки оҕолоох олор манна диэн диэххэ наада. Икки оҕону төрөппүт ийэҕэ туох да хокуоҥларыйбата. Уонна буоллаҕына ити биһиги хотугу үлэлиир ити оленеводтар, табаһыттар, чуум үлэһиттэрэ олорго эмиэ уларыйбата. Уонна Чернобыльга үлэлээбит дьоннор стажтарынан биэһэн эр киһи 55 сааһыгар, дьахтар 50 сааһыгар таххар бырааптаах. Онтон дьахтар 50 сааһын туолан баран биир оҕолоох буоллаҕына, холобура 12 19 сылтан биэһэн туоламан алтайын буолан бараллар этэ дии. Онтон 2 сүүрбэккэ сылга биэһэн сааһын туолан баран 3 сыл ааспытын кэнниттэн кэлэн биһиэ пенсия оҥотторор. Онтон буоллаҕына бу маннык чыычаах хаамытынан хааман 2024 тылтан аҕалан дьэ дьахтар 55 сааһыгар пенсия таххар сааһа туолар, эр киһи 60 сааһыгар. Холобурдаан эттэххинэ холобур дии Америкаҕа ылан көрүөххэ, атын государстволар хайдах ылан олороллор эбит диэн. Холобур, Америкаҕа дьахтар 66 сааһыгар таххар эбит. Онтон Украинаҕа 56-тыгар. Белоруссия биэһэн алтатыгар, Афганистаҥҥа биэһэн хэттэтигэр таххаллар хокуоннаахтар эбит холобур холобурдаан диэн эттэххинэ. Ону буола биһиэхэ билигин онно баран иһин биир хас биирдии киһи пенсия таххыахтаах киһи пенсия таххыан икки сыл кэлэн биһиэхэ эбэһээт ночуокка туруохтаах. Уонна дьыалатын барытын сааһылаан 2000 кыһылтан билигин беззаявительный буолла. Ол аата биһи бэйэбит көрөммүт, компьютербит бэйэтэ барытын таһаара турар. Көрөммүт, бу кирдьик пенсия харһаа туолбут, дьыалата барыта баар эбит. Биһиэхэ кэлэн сылдьыбыт буоллаҕына биһикини биһиэхэттэн заявление көрдүбүт электронном варианте. Эн буолла пенсиян ханналар гын эттин. Баантан ылаҕын дуу, почтаттан ылаҕын дуу, атын кредитнэй тэрилтэтэ ылаҕын дуу диэн заявление суруйдаҕына биһикиниэхэ аныыскайтан төрөөбүтүн кэнниттэн сразу пенсияныыбыт. Онтон эр дьоҥҥо эмиэ баар холобур тыһыынча биэһэн биэс сааһын туолбут буоллаҕына, инбэлиит оҕолоох буоллаҕына, аҕыс сааһын ииппит буоллаҕына, кэргэнэ ол сокуону туһамматах буоллаҕына, пенсията харыма бырааптаах эр киһи. Оннук холобур бу кэргэнэ урут инбэлиит оҕоло икки оҕолоон таххан хаалар эрдэ пенсияҕа биэһэн сааһыгар. Онтон эр киһи буоллаҕына инбэлиит оҕолоохпун диэн баран биэһэн биэс сааһыгар таххар бырааптаах. Оннук же эмиэ били булчут Таар чуум үлэһиттэрэ, эмиэ эр дьоннор эмиэ биэһин биэс саастарыгар пенсияхха эмэ бырааптаахтар. Билиҥҥи кэмҥэ бу эһиэхэ хонтуораҕа хайдах кэлэн бу боппуруостарбытын быһаарсыахпытын сөбүй, удаленно үлэлиигит да эбэтэр аһаҕаскыт дуу? То временное бэрээдэгин үлэлии олоробут. Ол курдук биһи понедельник, вторник, четверг приемный день, онтон среда, пятница неприемный день диэннээхпит. Онон буоллаҕына тэһин биир уонна билигин Эрдэттэн хуруттаран баран кэлэбит. Хуруттаран баран сүүрбэкки биэс сеттон аҕыс нүөмэргэ хуруттарыаххытын сөп. Бастаан эрдэттэн эбэтэр сүүрбэ биир тоҕус тоҕуһун биир нүөмэргэ эмэ хуруттарыаххытын сөп. Бу гэрээ биһиги горячая линия диэн буолар. Он таһынан буоллаҕына дьиэҕэ олороҥҥут тэһэ электронныйга варианын киирэҥҥит заявлениеҕытын, пенсиятын ханна көһөрүөххүтүн баҕараргытын барытын электронный варианынан биһиэхэ барытын через госуслуги да буоллун эбэтэр es.pf сайтка киирэҥҥит ыытыаххытын сөп. Лена Прокопьевна кэпсээниҥ иһин махтанабын уонна дьон сүрдээх элбэх туһалааҕы билбитэ буолуо диэн эрэнэбин.